Bienveni dan nou zournal an kreol. Azordi, zedi 4 fevriye, zourne mondial kont kanser. Zisteman, premie faz New Cancer Centre dan Solferino finn konplete. Pou premie fwa yer, enn trantenn pasian finn admet laba pou zot bann tretman. Selon minis Jagutpal, lopital la pou 100% operasionel disi lafin lane. Dan Rodrig, finn ena bann depistaz dan kad sa zourne mondial la. Biento pou ena enn laparey mamografi dan lopital Queen Elizabeth Crève-Cœur. Plis ki 1000 dimoun finn fini vaksine depi lansman kanpagn vaksinasion kont COVID-19 dan Moris. Personn pa finn gagn bann lefe indezirab pandan peryod observasion, selon Minister Lasante. Lekonomi finn mintenir to direkter a 1,85%. Labank Moris pe prevwar enn krwasans ekonomik 7,9% pou sa lane la. Ek deor dan Birmani, Aung San Suu Kyi inkarsere ziska le 15 fevriye. Bonswar. An 2019, finn anrezistre 2600 nouvo ka kanser dan Moris, enn os 12,1% par rapor a 2018. Se swit a bann kanpagn deteksion prekos ki Minister Lasante finn fer. Dokter Kailesh Jagutpal finn dir ki finn analiz pa mwins ki 18 000 esantiyon pandan sa peryod la. Sete dan kad enn seremoni pou mark Zourne Mondial kont Kanser azordi dan New Cancer Centre, bizin kone ki so premie faz finn fini konplete, li pou operasionel a 100% disi lafin sa lane la. Se enn reportaz Kavinda Pessar. La chambre personnelle ou doub, équipée de climatiseur et dotée de bann twalet ek lavabo, bann pasian New Cancer Centre kontan de bann amenite ki finn met a zot dispozision, dotan plis ki zot pe gagn bann tretman a la pwint de la teknolozi. Mo la depi yer e mo premie inpresion, se tre bien. Isi, on est plus à l'aise, d'accord ? Et chaque chambre, il y a ses toilettes, salle de bain. Et là, on a commencé les chimios, d'accord ? Et c'est bien. Mo trouv tou bon, bann tretman, so bann dokter, bann nurse, tou bien bon. Bien zanti, zot bien care pou nou. Apre nou gagn menaz aircon, nou pli safe, nou pli dormi bien isi. Depi so soft launch an oktob 2020, New Cancer Centre pe atir azordi 90% bann pasian kanser ki ti trete a lopital Victoria a Candos, e yer, pou la premie fwa, enn trantenn pasian finn admet pou zot tretman, me osi an swin paliatif. Sa lopital la permet pratik ziska 45 chimioterapi an mem tan. Oparavan, a Candos, nou ti bizin atann parfwa un jour ou deux pour pouvoir faire la chimiothérapie. Maintenant, on le fait immédiatement, c'est-à-dire kouma ou gagn ou rezilta, ou rant dan lasal de chimio. Nou kapav fer at one time 45 pasian sou chimioterapi, ki est énorme. Pou mark la Zourne Mondial kont le Kanser, rapor anuel Cancer Registry of Mauritius pou lane 2019 finn rann piblik. Sa lane la, 2600 nouvo ka kanser finn detekte, 12,1% de plis ki an 2018, me se rezilta bann kanpagn deteksion prekos ki finn mene par Minister Lasante, dapre Dokter Kailesh Jagutpal, ki presize ki 18 000 esantiyon finn preleve an enn an. Lopital pou operasionel a 100% disi lafin de lane, dapre minis Lasante. Dapre le kontrakter, li finn dir nou ki sa sipoze konplete ver zwiye, me vi le kontex COVID-19, avek tou restriksion ki nou ena, avek lezaparey ki pe tarde pou rant Moris, mo panse li pou pran ziska lafin de lane pou ki nou gagn tou bann aparey, lekipman, e answit bizin fer li vinn operasionel avek le staffing, avek le teknisien, tou sa. Kan li pou operasionel a 100%, New Cancer Centre pou ekipe d'enn radiografi an trwa dimansion, ainsi ki d'enn inite de transplantasion lamwal oseuz. Li pou osi spesialize an medsinn nikleer e pou vinn enn de bann sant le pli avanse dan tretman kanser dan larezion. Dan Rodrig, finn ena enn kanpagn depistaz pou kanser sin ek kol de literis dan Port Mathurin, enn linisiativ Komision Lasante, touzour dan kad sa zourne mondial la. Lokazion pou Komiser Lasante anonse ki biento pou ena enn laparey mamografi dan lopital Queen Elizabeth dan Crève-Cœur. Plis detay avek David Casimir. Kanser, li parmi bann prinsipal koz dese atraver lemond. Bann sif pe kontigne ogmante sak lane. Rodrig, li pa epargne nonpli par sa maladi ki pe afekte bann dimoun de pli an pli zenn dan lil. Enn razenisman de lamaladi ki pe interpel bann lotorite e osi bann ONG ki angaze dan sa lalit la. Kanser isi a Rodrig, li alarman, parski seki nou pe remarke, kanser, nou pe gagn razenisman di kanser. Nou pe gagn bann pasian ki de pli an pli zenn, e kan nou koz bann pasian zenn, setadir zot kanser li pli agresif, zot tretman li pli long e pli difisil, e to de mortalite li boukou. Lakanpagn masiv de depistaz lanse sa zedi la, li pe anvi vinn enn letap inportan dan lalit kont lekanser. Laksan pe mete lor depistaz prekos pou ogmant bann sans gerizon. Zot ti nonbre ki finn fer ledeplasman pou fer zot depiste. Parski azordi nou pa alabri okenn malad, alor mo'nn profite amenn mo tifi osi pou fer so depistaz, so premie fwa li pou fer la. Mo kontan mo vini parski pou mo vinn teste mo lekor momem, pa kone kouma mo ete, parski parfwa nou lour pou nou al fer enn depistaz pou noumem. Rodrig kont 137 ka kanser aktielman, don wit nouvo ka ki finn detekte depi 2020 ziska debi 2021. Komiser Simon Pierre Roussety pe invit lapopilasion pou angaz li pou kapav lit kont sa fleo la. Kanser pli frekan a Rodrig, se le kanser di sin, de la prostat, di poumon e di kolon. Nou pe lans osi enn letid kont le kanser par Liniversite de Moris, parski le to de kanser li ase elve Rodrig. Nou bizin kone kot so rasinn, kot li sorti, pou nou resi atak li. Pandan lazourne, bann ki ti prezan finn egalman kapav fer zot depiste di VIH ek bann maladi non transmisib. Viv avek kanser ek anmemtan esey ena enn lavi aktif, li pa fasil, lakoz samem bizin ena enn akonpagnman aproprie. Se la ki bann ONG kouma PAPIM intervenir, li akonpagn bann pasian kanser ek azordi sa group la ti ebenn pou enn kolekt de san dan kad Zourne Mondial kont sa maladi la. Ashita Regou finn al zwenn zot gramatin. Tretman kanser, li enn veritab parkour pou enn konbatan. Fer bann diagnostik, tretman, konvalesans e bann remision, se tou enn lavi ki sanz direksion toudinkou. Dan sa batay la, bann pasian, zot kont boukou lor bann avi de bann exper mediko. Enn lot alie, se bann akonpagnater, bannla ki ekout zot, ankadre bann pasian e osi konsey e rekonfort zot. Nous, avec une expérience personnelle, on a vu que quand quelqu'un est atteint du cancer et que la personne a un moral fort, ben, ça l'aide à passer l'étape plus facilement. Donc, c'est pourquoi nous, notre but, c'est vraiment de réconforter la personne et de montrer que, en fait, le cancer, c'est pas un tabou. Il y a de la lumière au bout du tunnel. Kolekt de san, li osi kontribie a bann dispozitif mediko. Ti dan sa pandemi COVID-19 la, be, li fer mwa enn plezir pou azordi, mo kit mo travay, nou vinn la, mwa ek mo koleg, pou nou vinn fer enn don de san. E biensir, we save a life for the better future. Kontan ed bann personn dan le bezwin, e kanser, li bien spesial pou mwa, parski mo perdi bann personn pros. Donk, azordi, kan mo donn enn don de san, se mo kone mo pe ed bann la osi. Retrouv lasante, li touzour enn eprev pou enn pasian e osi pou lafami. Afin ki kapav prevenir bann risk, bann profesionel lasante zot ankouraz fer bann depistaz bien avan. Nou fer enn pwin lor kanpagn vaksinasion kont COVID-19 dan Moris. Plis ki 1000 dimoun finn fini vaksine ziska ler. Personn ladan pa finn gagn bann efe indezirab pandan peryod observasion. Selon Minister Lasante, Dokter Kailesh Jagutpal finn afirme ki sa kanpagn la pe fer selon enn kalandriye etabli. Li dir ki kantite dimoun ki pou vaksine pou ogmante gradielman an atandan konfirmasion dat livrezon bann prosenn doz. Nou res dan domenn lasante, enn misie ki travay lepor finn admet lopital Poudre d'Or, li finn gagn tiberkiloz. Minister Lasante finn donk deklans enn lexersis contact tracing. Sis lezot dimoun finn gagn sa maladi la, zot finn gagn tretman, me pa finn ospitalize, lakoz li pa konsidere kouma aktif. Minis Jagutpal dir ki mem si tiberkiloz li kontaziez, pena okenn rezon pou alarm nou, lakoz ena bann tretman ki bizin dan Moris. Anou ekout li, bann propo rekeyi par Kavin Tapesar. Finn gagn enn ka de tiberkiloz, se enn anplwaye ki travay dan lepor, li admet a lopital Poudre d'Or, kot donn bann tretman pou tiberkiloz. Anmemtan, tiberkiloz osi, se enn maladi kontaziez. Alor, nou fer enn contact tracing e parmi, nou finn gagn sis dimoun ki soufer, ki finn gagn tiberkiloz. Sa sis dimoun la, li pa neseser, dapre le tretman, le protokol, le medsin, li pa neseser zot admet, me zot fini koumans gagn enn tretman pou tiberkiloz. Dan bann lezot nouvel, partnerya ant gouvernman ek bann ONG ki angaze dan linite nasional, li reprezant moter enn progre ekitab. Se seki Kobita Jugnauth finn dir azordi. Lepouz Premie Minis ti invite doner dan enn evennman ki finn fer an loner bann madam ki Let Us Be One Social Group finn organize, sete dan Petit Raffray. Kouma mo ti pe dir ou dan tit, to direkter finn mintenir a 1,85%. Se seki Monetary Policy Committee finn dir azordi, zot ti reyni azordi, ek fas a lapres, gouverner Labank Moris dir ki sa desizion la ti motive par repriz bann aktivite dan Moris ek deor. Harvish Seegolam finn osi anonse ki Labank Santral pe prevwar enn krwasans 7,9% pou lekonomi morisienn sa lane la. Nou ekout li, bann propo rekeyi par Abdel Boulaki. The domestic economy started showing better resilience. L'économie domestique a démontré des signes de résilience durant le troisième trimestre de 2020. La consommation et l'investissement se sont également accrus durant cette période. Bank staff projects real GDP growth of 7.9% for this year. La Banque de Maurice prévoit ainsi une croissance de 7,9% pour l'économie mauricienne en 2021. Nous avons également estimé l'inflation locale à 3% cette année, ce en l'absence de tout choc externe. En s'appuyant sur ces prévisions, le Monetary Policy Committee considère que les bases d'une reprise sont là. Ainsi, le MPC a décidé de maintenir le taux directeur à 1,85% par an. The key repo rate at 1.85% per annum. Je réitère l'engagement de la Banque centrale de maintenir la stabilité des prix, d'assurer un développement économique bien ordonné et de garantir le bon fonctionnement de notre système financier. And ensuring the stability and soundness of the financial system in Mauritius. Pou gagn plis detay lor sa dan zournal an franse, 7h30 avek Sylvana Parimamon lor MBCN. Sinon, dosie Chagos atir lopinion piblik internasional lor sa ka la, li pou trwaziem fron pou Moris apre bann rezilta favorab lor plan ziridik ek diplomatik. Moris azordi li dan enn pozision de fors, li pou kontign lor sa sime la san konfrontasion, me dan respe drwa internasional. Lemision Focus yer finn revinn lor zizman Tribinal Internasional Drwa de la Mer. Nou get enn extre enn lemision ki Selvina Shadia Sungili ek Megan Ponapanaiken finn anime. Nou finn fer bien atansion avek bann koleg, bann lezot pei, pou nou amenn enn konba ki prop, enn konba ki pa confrontational, kouma nou dir, kot nou finn sey trouv le pli larz konsansis ki kapav ena pou nou gagn soutien popiler. Se inpe sa ki finn fer nou gagn 116 vwa, par exanp, ki finn fer Moris gagn soutien de Lasinn, gagn soutien de Larisi, e osi gagn labstansion de plizier pei eropeen. San konte ki nou finn gagn set pei eropeen ki finn vot ar nou dan nou deziem rezolision. Il s'agit plus de respe du drwa internasional, respe de bann desizion ki finn pran par ICJ e mintnan avek ITLOS. An sis de lofansiv lor fron diplomatik e lor fron legal, ou ena osi enn zefor pou fer lor plan de lopinion internasional, lopinion piblik internasional. Parski sa osi, sa kapav azout a lanbara de bann gran pwisans. E la, mo pou fer mansion brievman di proze ki Premie Minis limem tenir a ker e ki li gagn soutien tou bann kamarad de la kominote chagosienn. E se enn operasion ki mo sir pou tre, tre itil pou nou alert lopinion piblik internasional. Donk sa, se le trwaziem fron ki nou pou ouver, se lopinion piblik. Setadir, rant dan enn bato e al poz lipie lor nou teritwar dan Chagos. Azordi, partenarya ant Moris ek Linion Eropeenn pou kofinansman proze Ridge to Reef finn ofisialize, enn proze anviron 210 milion roupi ki konsern proteksion biodiversite ek lalit kont sanzman klimatik ki finn lanse azordi dan Pointe d'Esny dan kad selebrasion Zourne Mondial bann Zone Imid. Nou retrouv Migan Punapanaikene. Bann zone imid Pointe d'Esny kouver enn siperfisi 21,2 ektar ek zot enn bann pli gran lafore mangliye dan Moris. Sa sit Ramsar la permet protez lekosistem ek kontribie a sirvi boukou lespes marin. Trwa lakor finansman finn signe laba zordi pou proze Ridge to Reef ki viz a protez biodiversite dan Repiblik. Dan National Park, ki trouv inpe dan leo. Nou pe tir bann espes anvaisant, nou pe replante dan bann landrwa kot pena ase zarb, e bann plas kouma Bras d'Eau, kot nou pe replant bann lafore. Ok? E osi sur l'île d'Angle. Le projet consiste à la restauration de Grande Montagne et Anse Quitor, deux réserves naturelles qui trouvent dans Rodrigues, et replantation de 150 000 arbres dans ces deux réserves-là au cours des 5 prochaines années. Les herbiers, ce sont des herbes marines qui se situent surtout au niveau côtier, en fait. Et c'est un intérêt très intéressant par rapport à la biodiversité, parce qu'il y a beaucoup de poissons qui vivent à l'intérieur, des coquillages, des crustacés, etc. Sa bann diferan proze la, evalie a 4,5 milion ero, zot pou met an ev lor 5 an. Linion Eropeenn pe amenn enn finansman 4 milion ero ek leres pe pran an sarz par bann lotorite morisien. Maurice est un site mondial reconnu pour ses zones humides. Donc c'est important de mobiliser l'ensemble de nos ressources pour d'abord préserver cet environnement. Ça veut dire enlever les espèces envahissantes, mais aussi c'est un projet global. Ça suppose un effort de tous. Proteksion lanvironnman res enn priorite gouvernman. Minis Lagro-Indistri finn rapel ki esouman MV Wakashio lane dernier demontre a ki pwin nou lekosistem vilnerab. Erezman, le sit Ramsar Pointe d'Esny, li finn epargne, pa finn afekte direkteman par sa oil spill la. Nou bien ere ki Linion Eropeenn inn angaz li dan le proze konzwin Linion Eropeenn, gouvernman Moris, ki apel Mauritius Ridge to Reef. Setadir ou pran lakret montagn ziska koray, nou bizin prezerv nou lanvironnman. Pou mark Lazourne Mondial bann Zone Imid, finn plant bann pie dan sit Ramsar dan Pointe d'Esny. Bann travo restorasion finn osi lanse. Apre kour dinvestigasion lor nofraz MV Wakashio finn repran azordi dan ansien batiman Lakour Siprem Port Louis. Kat manm lekipaz finn pas lakour, zot finn koz lor konsomasion lalkol lor vrakie, sirtou pou fet laniverser ki finn ena le 25 zilye dernie, swa dat ki Wakashio finn eswe lor nou bann resif. Kont randi Daivik Rajkumar. Parmi sa bann kat manm de lekipaz di MV Wakashio ki finn partisip a sa lodision la zordi gramatin, ena le maître de pont Lindre de Castillo Bayonne ki finn afirme ki konsomasion lalkol li interdit abor di navir Wakashio. Me kapitenn navir la finn donn lotorizasion kanmem a konsome. Pou rapel, sertin de bann manm de lekipaz, kouma trwa lezot manm ki finn konparet dan lakour azordi gramatin, finn avoue ki zot finn konsom lalkol dan fet laniverser le 25 zilye 2020. Se sa zour la ki MV Wakashio finn eswe lor bann resif. Lindre Bayonne finn osi donn bann detay lor konteni de bann prodwi de konsomasion ki ti abor di vrakie Wakashio, swa 120 kann labier ainsi ki bann boutey wiski ek divin. Enn lot pwin sayan, temwagnaz Darwin Ken Quaton, ki azan de maintenans abor di MV Wakashio, ek li finn dir lakour ki li finn resanti de sekous anormal depi lasal a manze de lekipaz pandan sa fet laniverser la. Seans azordi finn pran fin ver midi 17. Bann lezot odians pou repran le lindi 8 fevriye a 10 er, avek kouma temwin le Chief Officer di MV Wakashio, ek bann lezot odision pou repran mardi 9 fevriye, avek pou temwin Chief Engineer di MV Wakashio. Deor dan Birmani, lapolis finn inkilpe dirizant eli Aung San Suu Kyi pou infraksion a lezislasion ki anviger lor bann inportasion ek finn demande ki so detansion al ziska le 15 fevriye, selon enn dokiman ki finn konsilte yer ek ki demontre ki dan so lakaz ti ena bann radio portativ inporte ilegalman ek ki li finn servi san lotorizasion. Meteo, aster-la enn kouran-der modere ek lezerman pertirbe pe persiste lor nou rezion. Pou ena bann peryod niazez aswar avek lapli lor lest ek plato santral. Lesiel pou mi kouver lezot plas. Tanperatir minimal 21 a 23 degre lor plato santral, 25 a 27 degre lor litoral. Sinon demin pou ena bo tan. Lamer pou azite odela de bann resif avek bann oul ki pou fer 1 met 50 a 2 met. Mare ot demin 6h39, mare bas demin minwi 31, leve di soley 5h55. Nou zournal an kreol fini isi, 7h30 ou pou retrouv Silvana Parimamon lor MBCN pou zournal an franse. Mersi pou fidelite a la MBC. Bonne soirée.